Gulukudu okungamandla bekujabulisa uNjoko ihobosha ihitmaker kababa kaMelo. Uthi ujatyuliswe ubona ozakwabo oogxa bakhe bamaskandi bebumbana bezombona kwelakubo bengena enomcimbi bezomeseka. Imjabulise kakhulu leyo nto, kwacase ukuthi hayi bebephelele ngempela omaskandi bebonke. Nawe mbukelo uyazibonela, oGatsheni bakhona, oNtencane bakhona, uJezi elikhulu bakhona, oKhuzani bakhona bazokweseka ugxa wabo. Kulo mcimbi muhle kangaka, ubonakala ukuthi wonke umuntu ugezile, umuhle, uzoseka ugxa wakhe. Ngathi kungaqhubeka ubumbano kumaskandi, lubamba bambane omaskandi kube nje sonwatyiswe ngabo.